Junta, building better Africa. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, akatswiri a zaumoyo alangiza dziko la Malawi kuti lichilimike pothana ndi matenda odza kamba kuti mankhwala sakugwira ntchito m'matupi a anthu. Akatswiriwa anena izi pa mwambo wokondwerera tsiku la mgwirizano wa maiko wa Commonwealth mu mzinda wa Lilongwe. Malipoti akusonyeza kuti vuto la kusagwira ntchito kwa mankhwala ena m'matupi a anthu likukula pa dziko lonse lapansi. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Charles Chilambula ati dziko la Malawi limapindula kwambiri pa ntchito ya zaumoyo, makamaka kuchokera ku Fleming Fund. Iwo ati dziko la UK lakhala likuthandizira kwambiri kuchita kafukufuku wa matenda komanso kuthandizira anthu amene thupi lawo limakana akamwa mankhwala osiyanasiyana. Nkhani imene yathandiza kwambiri za umoyo mdziko muno, chifukwa chonena kuti sina yayang'ana nkhani imene imativuta kwambiri, nkhani ya ku mankhwala ena kumapeza kuti sakugwira bwino ntchito mthupi mwa anthu chifukwa chonena kuti mwina tagwiritsa ntchito mosayenerera. Nde ya pologalamu iyi yatithandizira kuti tipange, tisunthe ndi kupita chitsogolo pa nkhani zimenezi, kuti malingana ndi kuti athandiza kuphunzitsa kugwira ntchito mchipatala, komanso even azitsogoleri a mzipatalamo akhala akuphunzitsidwa kudzera ku mapulogalamu amene bungwe limene lakhala likuchita. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa Commonwealth Pharmacist Association a Victoria Lata ati matenda amene amabwera kamba kakuti thupi likukana mankhwala akuchulukira kwambiri mu mayiko a Commonwealth. Ogwirizira udindo wa kazembe wa dziko la UK mdziko muno a Ben Nicholson ati kuthana ndi mavuto osiyanasiyana pa ntchito ya zaumoyo kumafunika kugwirana manja pakati pa mayiko. Pa tsiku la Commonwealth limene linachitikira mu mzinda wa Lilongwe, dziko la UK linaonesanso anthu ena ogwira ntchito zaumoyo amene akhala akuwathandiza pa maphunziro awo. Malawi Electoral Commission, MEC, yalimbikitsa ukadaulo pakati pa anthu oyendetsa makina otsimikizira mayina a anthu oponya voti. Komishona wa bungweli a Emmanuel Fabiano wati makinawa akufunikira luso ndi chilungamo pofuna kuti chisankho chapadera chizayende bwino. Bungwe la MEC lichititsa chisankho m'madera ena mdziko muno pa 17 mwezi uno. Bungweli lakhala likuchititsa maphunziro a anthu amene adzayendetse nawo chisankhochi. Nkhani yayikulu ndionera kuti anthu amene azagwire ntchito yowunikira kuti anthu onse amene abwera kudzalembesa analembesadi, akubwera kudzavota analembesa, ayenera kukhala kuti akuidziwa ntchitoyo, popeza akagwiritsa ntchito chimakina amene azikathandiza kuti azindikire kuti munthu uyudi analembesa, ali mukaundula wa voti. Koma kuposera apo, tinena kuti ntchitoyo asakayigwire ngati akugwira yawo yeyiwowo, akugwira ntchito ya Malawi Electoral Commission imene timagwira posatira malamulo amene alipo Malawi muno. Ndiye timafuna kuti aliyense azisatira zimene auzidwa kuti azichita, kulekana ndi kupanga zimene iwo akuganiza kuti nzolondola. Susan Matola ndi mmodzi wa anthu amene anatenga nawo mbali pa maphunzirowa. Maphunziro amenewa atithandiza kwambiri pa ntchito yathu, chifukwa chonena kuti sizikativuta kwambiri tikakafika kuma kopangira mavoti, kuti ino zikatithandizira msangamsanga kuti tipezenso anthu amene tikuti tithandizane nawo mavoti. Kupitira ndi nkhanizi madzulo ano, banja la malemu Chakufwa Chihana lakhazikitsa ntchito yomanga chiliza chamakono pa manda awo mu mzinda wa Mzuzu. A Chakufwa Chihana ndi mmodzi wa anthu amene anamenyera ufulu wa demokrasi wa dziko lino. Mwana wawo Enoch Chihana, yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, wati akubanja aganiza zokonza okha chilizachi. Feston Malekezo ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. A Chihana anati pamandapa pazakhala chiliza chamakono, ofesi komanso chipinda chowerengera, mmene muzakhale mbiri ya dziko la Malawi umo mmene linapezera ufulu wake wa demokrasi. A Chihana anati izi sanadzapangire paokha, anafunsa maganizo kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika amene anavomereza. Tinaganiza ngati banja kuti zinthu zichitike after campaign. Ndiye titakhala pansi, mukudziwa kuti kumbuyoko maboma amanena kuti amanga, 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 koma tinaona kuti responsibility yomanga chiliza imakhala kubanja. Ndiye banja linazandipatsa mpata kuti ndimalize kaye kampeni nda anzanga, tikatha choncho ndiye timange malo ano. Ndiye takhala tikusonkhana ndalama pang'ono pang'ono, so taganiza kuti nthawi yakwana kuti malo ati amange. Komabe mlembi wa chipani cha AFORD mdziko muno, a Nelson Matanyurenda, anati nzokhumudwitsa kuti maboma amene apitawa sanaonetse chidwi chilichonse chomanga mandawa. Mawu ake, mfumu ya mzinda wa Mzuzu, Achiyembekezo Moses, ati khonsoloyi yayika ndalama zapadera zimene zithandizire kumanga msewu kuchoka pa Reserve Bank kupita ku Hilltop umene umadusa pafupi ndi mandawa. Ati izi ndi cholinga cholemekeza Achihana. Achihana anamwalira pa 12 Juni chaka cha 2006 ali ndi zaka 67. Mwambo woyamba ntchito yomanga malowa unayamba ndi mwambo wa mapemphero omwe unatsogoleredwa ndi sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP. Ena amene anali nawo pa mwambowu ndi kuphatikizirapo Themba la Mathemba Chiula Maembe ndi mafumu ena akuluakulu aku chigawo chakumpoto, a Richard Nsoya omwe anakhalapo sipikala wa nyumba ya malamulo, makhansala ena aku Mzuzu komanso otsatira chipani cha AFORD. Mabungwe oona za chisamaliro cha anthu ovutika komanso ana adandaula ndi kuchepa kwa ndalama zimene zayikidwa mu ntchitozi mu ndondomeko ya chuma. Akuluakulu ku mabungwewa ati ndalama zimene zayikidwa ku ntchitozi chaka chino ndi chamawa ndi zoperewera. Mabungwewa anena izi pamene amapereka zotsatira za kauniuni wawo pa ndalama zimene zayikidwa m'magawowa. Tikupatsirani ripoti pa nkhaniyi mu nkhani yathu, makamaka mu nkhani zathu zotsatira. Koma kupitiriza nkhanizi, mboma la Mzimba, magulu a Mzimba Heritage ndi la mafumu komanso ma mulumuzana la Isangweni atsutsa ganizo logawa bomalo. Nzika ina ya dziko lino, a Samuel Lwara, inapereka ganizo logawa boma la Mzimba mukalata imene inalembera boma. Mukalatayo, a Lwara ati kugawa bomali kungalimbikitse ntchito za chitukuko. Atupele Rashidi walemba lipoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Mzuzu, wapampando wa Mziha Nzondi Moyo anadandaula kuti kugawa bomali kutha kubweretsa kugawanika pakati pa anthu m'bomali. A Moyo anati apitiriza kukambirana ndi boma pa nkhani ya zitukuko zomangamanga m'bomali ndipo anati boma layamba kale kukoza misewu ina m'madera akumidzi. Mu mgwirizano muli mphamvu, ndiponso boma likakhala lokulirapo likumakhala ndi nthawi, limakhala ndi mwayi woti likumapeza ndalama zambiri mboma momwemo zopangira chitukuko. Pa Chizungu tinganene kuti viability. Maboma ena ang'onoang'ono, chilichonse china kuti chichokere ku boma, central government. Koma madistrict monga kumzimba kuja, zambiri tikhoza kupanga tokha, ndiponso tikupanga tokha. Mlembi wa Isangweni, Andawa Zake Thole, anaonjezera kuti kugawa bomali ndikosatheka kamba kuti lili ndi malamulo amene limagwiritsa ntchito ngati boma. Iwo anati mwachitsanzo, dziko la Malawi lili ndi lamulo lake lomwe limagwiritsa ntchito ngati dziko, kotero sangaligawe. Boma la Mzimba silingagawidwe chifukwa palibe munthu amene angasangalale kuti dziko la kwawo ligawidwe. Kaya ndi Malawi, munthu atanena kuti Malawi gawani, ife a Malawi tikana chifukwa lili ndi constitution binding it. So pano Mzimba nayonso as a kingdom, Mombera Kingdom, ili ndi constitution. Posachedwapa, mafumu kuchokera mchigawo cha kumpoto anapempha boma kuti lilingalire zogawa dera la Hewe m'boma la Rumphi komanso dera la Nthalire m'boma la Chitipa ngati maboma oyima paokha. Boma la Phalombe analigawa kuchokera ku boma la Mulanje m'mwezi wa Juni mchaka cha 1998, ndipo Likoma analikhazikitsa kukhala boma m'mwezi wa Novemba mchaka cha 1999. Boma la Neno analigawa kuchokera ku boma la Mwanza mchaka cha 2003, ndipo anasayinira izi ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino, a Bakili Muluzi. Kafukufuku wina wasonyeza kuti zipangizo zambiri za mphamvu za dzuwa ndi mbwezera zimene zikugulitsidwa mdziko muno ndi zosavomerezeka. Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, ndi Malawi Bureau of Standards ndiwo achita kafukufukuyu. Akuluakulu ku mabungwewa alengeza zotsatira za kafukufukuyu atayendera sitolo zogulitsa katundu wa mtunduyu mu mzinda wa Mzuzu. Feston Malekezo wadza ndi zambiri mu lipoti ili. Mmodzi wa akuluakulu woona za mphamvu zamubwezera ku bungwe la MERA, a Frank Mphulupulu, ati kupyolera mu kafukufuku wawo pansika wapeza kuti ambiri mwa anthu amene akugulitsa zipangizo zamubwezera alibe ziphaso zogulira komanso kugulisira zinthuzi. Amphulupulu anati bungwe la MERA, MBS komanso Malawi Revenue Authority anakhazikitsa ubale wogwirira ntchito limodzi ndi cholinga choti azitha kuwunika bwino katundu wambwezera amene akulowa komanso kugulitsidwa mdziko la Malawi. Timayesesa kuwateteza Amalawi ku zinthu ngati zimenezi zomwe zimafunika ukadaulo wapaderadera. So mbuyo mutakhala tikuona zinthu zosakhala bwino kuti zapangidwa, zayikidwa pena pake kaya padenga kuti zitulusa magesi, koma zikupezeka zoti zimene zinalembedwa kumbuyo kwa zinthuzo kuti mwina ichi chikuyenera kutulusa magesi ochuluka 10 watts kapena ochuluka 100 watts, si zimene zikumachitika ukoko. Ndi chifukwa chake tinafuna kuti tiphatikize mphamvu zathu ife ndi MBS kuti tiziyendera misika mmenemu, tiziona zimene anthu akutani, akugulisa kwa Amalawi. Mawu ake, mmodzi wa akuluakulu oona zakaperekedwe ka ziphaso ku Malawi Bureau of Standards, Amasozi Mwenefumbo, anati pomwe anthu akugulitsa katundu wambwezera amene ndosavomerezeka, zimayika pa chiopsezo miyoyo ya wanthu. Koma pali products ena sakukwanisa either pa labeling, ena even pa performance sakuona based on ma test amene tayizapo so far. Kuopsa kwake, number one, choye kuti munthu ena amaluza ndalama zawo, choti atenga katundu uja, agula katundu uja koma sangwisa ntchito nthawi itali, choti sakugwira monga mene product ikunenera pa chikutero. Mmodzi mwa ogulitsa katundu wambwezera ku Mzuzu, a Joseph Mkandawire, anavomereza kuti amadziwa kuti akufunikira kukhala ndi chiphaso koma samadziwa bwino lomwe zakufunikira kwake. Kwa iwo ngono kuti akhalibe ndi ziphaso zoyenera komanso zikhale ndi katundu woyenera kuti ngati ovomerezeka ndi dziko lathu la Malawi. Ife ngati satero ndi kuti business siyenda, chifukwa katundu wawo adzingopezedwa pafupi pafupi, komanso pakhalabe ngati pazipezeka tingozina ndi telefoni, mabatiri awo amatheka kuphulika nthawi inayo ngati sabwino. Wogula amene tinamupeza pa nthawi ya chipikisheni ichi, Makayiko Chimaliro, anachenjeza ogula anzake kuti azigula m'masitolo amene ndi ovomerezeka komanso azitha kufunsa kwa akatswiri. Zipikisheni ngati izi zichitikanso m'mizinda ya Lilongwe komanso Blantyre. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Club Junta, building better Africa. Takulandirani kupitiriza ndi nkhani zathu madzulo uno. Boma lati ndilokhutira ndi ukhondo umene wadza m'misika ndi mzipatala m'madera ena kutsatira lamulo limene President Peter Mutharika wakhazikitsa. Sabata zapitazi, a Mutharika analamula kuti malo onse okhala anthu mukhale zipangizo zabwino zotayira zinyalala. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yayendera misika ndi chipatala china mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuona momwe ntchito za ukhondo zikuyendera. Brenda Kayo akufotokoza. A Phiri ati ndiokondwa kuti misika yonse yomwe ayendera anthu ayamba kuchita ukhondo momwe mtsogoleri wa dziko lino walamulira. Padakali pano ndingathe kunena kuti takondwa kuti Amalawi alandira chilangizo chimene a president anapereka kuti titenge udindo wa ukhondo. Anduna a zaumoyo ndinawaona akumagwedezera mutu, ndiye kuti ife amisika tikuchita bwino. Ndiye ndimafuna ndipemphe ndithu kuna kuti Mmalawi wina aliyense konse kumene ali asasiyire udindowo kuboma, koma iyeyo ngati munthu. Tikaona wina watayira chinyalala, ameneyo ndi mdani wa dziko. Mukamuona munthu watayira chilichonse akuyenda, kaya ndi wamgalimoto, muyimikeni, chifukwa maiko anzathu nzimene amapanga. Malawi akakhala waukhondo, titeteza matenda ndipo zonse zikhala zabwino. Ndipo nduna za umoyo a Madalitso Baloyi nawonso ati ndiokondwera kuti anthu akutsatira njira za ukhondo zomwe ati zithandizira kuthana ndi matenda omwe amadza kamba ka umve monga kolera ndi ena ambiri. Ife ngati unduna wa za umoyo komanso za ukhondo, cholinga chathu ndichokuti tizipewa matenda omwe amatha kuza chifukwa choti malo sakuoneka bwino. Tikuziwa Malawi muno tinavutikapo nkhani ya kolera, pakadali panonso pali ma cases a kolera patali patali, koma kubwera kwathu kuno kwationesa kuti Amalawi chinthu chanachilandira. Komanso executive order ya President Professor Arthur Peter Mutharika anayilandira, chifukwa konse komwe tiyenda, kuyambira ku main market ya ku Lilongwe ndikufika kuno, pano tili ku Nsungwi, zikuonesa kuti zili bwino. Wapampando wa pamsika wa Nsungwi, a Albert Zwawo, ati iwo ndi anthu awo ayilandira bwino nkhani ya ukhondo yomwe mtsogoleri wa dziko lino walamula. Komabe iwo ati ndi odandaula kuti misika mulibe zipangizo zina zomwe zimathandizira ukhondo ngati galimoto zonyamulira zinyalala. Mtsogoleri analamula zabwino kwambiri, chifukwa umoyo wa munthu umafuna kukhala ndi ukhondo. Kupanda ukhondo sitingapange chitukuko. So atatipasa order imene ya president athu, tinasangalala, chifukwa zimene tinayamba kalekale 2 years ago. Tili ndi komiti imene apanga za sanitation musika muno and zikutheka. Mukhoza kuona kuti mmadera monsemu muli mabini, muli anyamata osesa amene amapanga zimenezi. Ndiye zili bwino kwambiri chifukwa ti ukhondo ndiwo uli patsogolo. Mwazina, kampani ya Ansesi yathandizanso unduna wa maboma ang'ono ndi zida zotayira zinyalala zokwana 40 zomwe ndi za ndalama yokwana 10 miliyoni. Mkulu wa kampani ya Chifundo Banda ati zipangizozi azigawa m'malo osiyanasiyana monga zipatala, misika komanso malo okwerera ndege. Mu nkhani zina, oweruza ku bwalo lalikulu la milandu a Anlin Kanthambi walimbikitsa Amalawi kuthandizira maphunziro a atsikana. A Kanthambi ati iyi ndi imodzi mwa njira zothandizira kukweza chitukuko. Iwo anena izi pa mwambo wopereka mphotho kwa ophunzira amene achita bwino pa sukulu ya God's Grace Academy mu mzinda wa Blantyre. Lowereni Mpasa walemba lipoti limene akuwerenga ndi Daniel Zimba. A Kanthambi ati kulimbikitsa maphunziro a atsikana kumawathandiza kukhala mzika zodalirika komanso zomwe zingathandize potukula chuma cha dziko. Moyo sophweka, akuyenera kumangolimbikira, asaziyang'anire pansi ngati atsikana, chifukwa kambiri mwina anthu m'mamidzimu mapulani amene timakhala nawo atsikana samakhala pamwamba. Sitimayembekeza kuti atsikana angathe kukhala pamwamba. Ndiye kunali kongowalimbikitsa kunena kuti china chilichonse chimene achinyamata anyamata angathe kukwanitsa, ngati nyamata amakhala ndi mutu umodzi, ubongo umodzi, ndikutha kukhala kaya injiniya, kaya loya, kaya mphunzitsi, nayenso mtsikana atha kukhala chimodzimodzi, asamaziyang'anire pansi. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi, a Temwani Mbale, ati akhazikitsa ndondomeko zatsopano zolimbikitsira ophunzira kubwera ndi malingaliro amene angathandize kuthana ndi mavuto ena azachuma mdziko muno. Ngati sukulu, kuzera mu department yathu ya commercials, tinapanga chiganizo choyambisa mpikisano wa mabizinesi kapena kukhala ndi malingaliro opanga bizinesi, ndi zolinga zokuti choyamba anawa asamangokhala ndi chiganizo chokuti ndikazamaliza sukulu ndizalembedwe ntchito, koma akhale ndi maganizo oti ndizalembe anthu ntchito. Chachiwiri, tikuyang'ana mmene chuma chathu cha Malawi chikuyendera panopo. Malawi ndi dziko limodzi limene limadalira zinthu zaulimi. Zambiriso zimene timagulisa kunja ndi zaulimi zomwezi. Ndiye timawauza ana kuti ayambe kuganiza kuti ndi chani china chimene Malawi ingachite ngati njira imodzi yopitisira chuma chake patsogolo. Mmodzi wa ophunzira omwe achita bwino kwambiri, Tabitha Msisya, wati wasangalala kwambiri ndi kupambana kwake. Pali zinthu zina Malawi muno zimene timangozitenga ngati kuti sizingathe kupita patali, komano titakhala pasi, munthu kukhala pasi nkuona bwinobwino, zikhala zinthu zozipita kutipindulira dziko lathu la Malawi. Mwambowu unakopa alendo osiyanasiyana omwenso anasonkhana kudzayamikira kupambana kwa ophunzira. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Akatswiri alangiza boma kuti lichilimike pothana ndi matenda odza kamba kakusagwira ntchito kwa mankhwala ena m'matupi. Mabungwe adandaula ndi kuchepa kwa ndalama zimene zayikidwa ku ndondomeko za chisamaliro cha ana ndi anthu. Mu nkhani zina, zipangizo zambiri za mphamvu ya dzuwa ndi ya mbwezera zimene zikugulitsidwa mdziko muno ndi zosavomerezeka. Ndimakupatsirani nkhanizi ndine Eric Msikiti. Madzulo opambana. Club Junta, building better Africa.